Wel, ein galwad ni addoli heno yw Salm 113, 113. Molwch yr arglwydd, molwch chwiweision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth, o godiad hael hyd ei fachlyd. Bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd goriwch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw, yn y nefoedd neu ar y ddeiar, yn gosod ei orseddfaint yn uchel, a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen. Yw gosod gyda phendifigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi-blant, daw hi'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb nawr i'r alwad yna gyda yr emyn cyntaf, dyrchafu'r enw Iesu ci. Gan seintiau is ynen, a holl aneirif lioedd nef, coronwch ef yn ben. Wel, ein darlleniad ni heno
yw llythyr cyntaf 4 a phennod 2. Llythyr cyntaf 4 a phennod 2. 1-4 pennod 2. Ymaith gan hynny a phob drygioni, a phob twyll, a rhagrith a chenfigen, a phob siarad bychanus. Fel babanod newydd ei geni, blysiwch am laeth ysbrydol pur, mwyn I chwi drwyddo gynyddu I iachawdwriaeth. Os ydych wedi profi tirioneb yr arglwydd, wrth ddod ato ef y mae'n bywiol, gwrthodedig gan ddynion, ond etholedig a chlodfawr neu gwerthfawr gan Dduw, yr ydy chwythau hefyd fel meini bywiol yn cael eich adeiladu yn ysbrydol I fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu a berthau ysbrydol cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Oherwydd y mae'n sefyll yn yr ysgrythyr, gwele fi'n gosod maen yn Sion, congl fain etholedig a chlodfawr. A'r hwn sy'n credu ynddo, ni chywilyddir byth mohono. A mae ei glod gan hynny yn eiddo chwi y credinwyr. Ond i'r angredinwyr, y mae'n awrthododd yr adeiladwyr, hwn a ddaeth yn faen y gongol. A hefyd, mae'n tramgwydd a chraig rhwystyr. Maent yn tramgwyddo wrth anifuddhau i'r gair. Dyma'r dynged a osodwyd iddynt. Ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeiriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun, I hysbysu gweithredoedd ardderchog yr un a'ch galwodd chwi allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. A chwi gynt heb fod yn bobl, yr ydych yn awr yn bobl Dduw. A chwi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych yn awr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Gyfeillion annwyl, rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithriaid I ymgadw rhag y chwantau cnawdol sydd yn rhyfela yn erbyn yr enaid. Bydded eich ymarweddiad, eich ffordd o fyw, ymhlith y cenhedloedd, mor amlwg o dda, nes iddi hwy, lle maent yn awr yn eich sarhau fel drwy gweithredwyr, o goneddi Duw yn I ddei ymweliad ar gyfrif yr hynna welant o'ch gweithredoedd da chwi. Ymostynwch mwyn yr arglwydd I bob sefydliad dynol, pinnau i'r ymerawdwr fel y prif awdurdod a'r llywodraethwyr fel rhai anfonir ganddo ef cosb I ddw gweithredwyr a chlod I weithredwyr daioni. Oherwydd hyn yw ewyllus Duw I chwi trwy wneud daioni rhoi taw ar anwybodaeth ffyliaid. Rhaid I chi fyw fel pobl rydd. Eto, peidio ag arfer eich rhyddid I gelu neu cuddio drygioni, ond bod fel caethweision Duw. Rhowch barch I bawb, carwch deulu'r ffydd, ofnwch Dduw, parchwch yr ymerawdwr. Chwi weision, byddwch ddaros dyngedig i'ch meistri gyda phob parchedig ofn, nid yn unig i'r rhai da ac ystyriol, ond hefyd i'r rhai gormesol. Obligid hyn sydd gymeradwy a derbyniol bod rhywun am fod ei feddylfryd ar Dduw yn dygymod ac yn delio a'i flinderau iddo ddioddef ar gam. Oherwydd pa glod sydd mewn dygymod a chalech cernodio am ymddwyn yn ddrwg. Ond os am wneud daioni y byddwch yn dioddef ac yn dygymod â hynny, dyna'r peth sy'n gymeradwy yn dderbyniol gan Dduw. Canis I hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntau eich mwyn chwi,
gan adael I chwi esiampl, I chwi ganlyn yn ôl ei draed ef. Yng ngeiriau'r ysgrythur, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi yn ôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth. Ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren. Mwyn I ni ddarfod yn pechodau a byw I gyfiawnder. Trwy ei archoll ef y cawsoch iachad. Oherwydd yr oeddech fel defaid ar ddisberod, ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Gyr arglwydd y bôr diolch a'r gogoniant. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi a'i geisio wyneb Duw nawr gyda'n gilydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw a'n tad nefol a thrigarog a grasol a chariadlon. Diolch am gael troi ata ti eto heno. Diolch am gael bod yn hyd yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod rhyddid gyda ni I ddod eto heno nawr I dygeisio di ac I ffeddoli di arglwydd ac I gwrdd â thi yma heno. Ac I ni'n disgwyl mai dyna fydd yn digwydd, bydd gyda ni oedfa lle ni'n cwrdd â Duw yma heno. A byddi di arglwydd yn ôl daddewid yn bresennol gyda ni, gyda dy bresenoldeb I gwrdd â dy bobl ac I fendithio dy bobl. Ti'n bresennol ym mhob man, wrth gwrs, ond mae yna bresenoldeb I fendithio hefyd. Mae yna bresenoldeb pan mae yna ymwybyddiaeth o ogoniant Duw, a presenoldeb Duw, a chlywed llais Duw yn dod I lawr yn agos. A dyna I ni'n geisio o arglwydd eto heno. Ni'n diolch bod ni'n dod I addoli y gwir Dduw, yr unig Dduw, a'r Duw byw. Y Iawe, y Jehova mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Does na ddim Duw arall yn bod wrth gwrs. Ti yw y creawdwr, ti yw y cynhaliwr, a ti yw y gwaredwr, ti yw y Duw goruwch naturiol a bendigedig, a gogoneddus, ac ardderchog. Ac o arglwydd, mae'n fraint I ni gael nesau ata ti. Mae'n fraint I ni gael plygu ger dyfron di. Mae'n fraint I ni I gael bod yn eiddo I ti o arglwydd. Bod ti'n ddew I ni, a bod ni yn bobl I ti. Bod ni mewn cyfamod nawr o arglwydd, fel cyfamod priodas. Bod ni mewn cyfamod a'n gilydd yn Iesu Grist, gyda chwlwm na ellir ei dorri. O arglwydd I ni'n diolch, ac I ni'n dyganmol di arglwydd, ac yn canmol dy ras di tuag ato ni. I ni'n diolch am bob gras yn ein bywyd yr wythnos diwetha yma o arglwydd. Gras cyffredinol, y gras na wyt ti'n dangos I bawb o arglwydd. P'une bod nhw'n dy gydnabod di a'i peidio. Y gras sydd yn cynnal. Y gras sydd yn dod â trigareddau newydd bob bore o arglwydd. Wyt ti mor dda. O arglwydd I ni'n diolch. I ni'n diolch am dy gynhaliaeth, I ni'n diolch am dy drigaredd yn ein bywyd ni o arglwydd. Ac I ni'n canmol dy ras di. I ni'n canmol dy ras yn yr Efengil hefyd, dy ras achubol di arglwydd, bod ti wedi anfon dy fab, bod ti wedi cynllunio ac wedi anfon dy fab I fod yn geidwad I ni, I fod yn brynwr I ni wedi darllen amdano fe nawr o arglwydd, bugail a gwarchodwr ein heneidiau ni. Diolch am y bugail da, sy'n rhoi ei einioes dros y defaid. O, diolch arglwydd, bod yr arglwydd Iesu wedi rhoi ei einioes, wedi rhoi ei hunan, a hynny dros y defaid colledig. Defaid oedd ar ddisbero, defaid oedd wedi mynnu crwydro bant oddi wrtho ti. Dyna'n hanes ni. Ond diolch am y bugail. A diolch bod e wedi rhoi ei hunan fel bod ni'n gallu dod yn eiddo iddo fe, bod ni'n gallu dod nôl i'r craidd. Yn bobl iddo fe, yn braidd iddo fe, yn cael ein nabod ac yntau'n ein nabod ni wrth ein henw
ac yn ein harwen i mewn ac allan bob dydd, ac yn rhoi bwyd i ni a diod i ni yn ein cynnal ni. O, i ni'n diolch. A hyd yn oed pan i ni'n crwydro nawr fel dy blant, mae e'n dod i'n hôl ni. O, i ni'n diolch. E fe a ddychwel fe enaid, mae'n adfer ni, mae'n dod â ni nôl, a mae'n darparu ac yn paratoi ar ein cyfer ni o hyd. Cadw ni arglwydd o fewn yn agos at y bugail. Cadw ni'r wythnos yma o arglwydd yn agos at y bugail da. O fewn sŵn i laisiau o arglwydd. Cadw ni yn darllen y gair ac yn clywed y gair o arglwydd. Cadw ni'n agos, fel bod ni'n cael ein cynnal, yn cael ein bwydo, mwyn i ni allu fod yn dystion i'r arglwydd Iesu, ac yn halen ac yn oleuni. Diolch bod ni wedi dod at y maen gwerthfawr yma, y garreg fawr, y garreg sylfaen, y garreg sydd yn gongolfaen. O, mae'n werthfawr, ac yn fawr, ac yn safadwy, wedi cael ei osod. O, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu, bod ni'n gallu adeiladu ein bywyd a'n gobeithio ni gyd arno fe. Dyma sail cadarn i'n gobeithio ni, pan ni'n ymddiried yn Iesu Grist. Sail i gredu bod ni'n cael ein derbyn gan Dduw. Sail i gredu bod gyda ni heddwch gyda Duw trwy Iesu Grist. A dyna'n gobaith ni heno, fe yw'n sylfaen ni heno arglwydd. I ni'n pwyso arno fe, i ddod ger dyfrond i nawr o arglwydd, ac i gael ein derbyn yn llawn. I ni pwyso arno fe am ein iachawdwriaeth a'n achubiaeth o arglwydd, achos bod di byw heb bechod, achos bod di marw yn ein lle, achos bod di atgyfodi a mynd i'r nef o'n blaen, ni'n credu byddwn ni'n mynd ar ei ole. Achos bod di llwyddo, mae gobaith i ni. O, i ni'n diolch am ein ceidwad heno. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Yr ydym yn ei garu fe bod ni ddim wedi weld fel i ni'n darllen yn llythyr 4, ac mae wedi dod â llawenydd anreithadwy i'n bywydau ni. Y llawenydd yna o fod yn feibion i Dduw. O, diolch o arglwydd heno bod ni wedi cael ein geni o'r newydd i fod yn feibion y Duw mawr. Yn feibion ac yn blant y nef, yn etifeddion y nef, a byddwn ni'n cael coron rhyw ddydd, coron y gogoniant, coron y bywyd, oherwydd yr arglwydd Iesu Grist. O, i ni'n diolch, bendigedig fyddo dy enw di o arglwydd. Ac i ni'n gweddio i ti heno i'n bendithio ni wrth i ni edrych arno fe, wrth i ni feddwl amdano fe, ac i ni'n gweddio bydd e'n dod yn fwy gwerthfawr yn ein golwg ni. O, arglwydd y byddwn ni'n glynu mwy wrtho fe, yn pwyso'n llwyrach arno fe, ac yn dod yn debycach iddo fe. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y bydd ei enw fe yn mynd ar led eto yn ein gwlad ni ac yn ein tir ni. I ni'n diolch am y clwb a fi wythnos ddiwetha yma. I ni'n diolch am y fraint o gael cyflwyno y brenin, yr arglwydd Iesu Grist. O, y fraint gafwyd o arglwydd. Diolch. Diolch bod ni byth yn gallu gweud gormod. Pido gweud digon yw'r peth. Pido gweud y ddigon da yw'r broblem o hyd o arglwydd. Diolch bod gyda ni destun mor hyfryd i rannu gyda phlant a theuluoedd yr arglwydd Iesu Grist. Gyn ni'n gweddio bod yr had yna, yr had gwerthfawr yna, yn mynd i ddyfnder calonnau arglwydd ac yn dwy'n ffrwyth. Ni'n meddwl am y plant, ni'n meddwl am y bobl ifanc oedd yn helpu o arglwydd. Ni'n meddwl am y teuluoedd, p'un bod nhw'n fam a thad, neu'n fam gi a thad ci, neu beth bynnag. O, arglwydd, bendithia yr had na, ac ni'n gweddio yn y ras bydd e'n cael dŵr a bydd e'n dwy'n ffrwyth o arglwydd, gogoniant i enw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio dros y gwersylloedd sy'n digwydd yr wythnos yma nawr, ac yn gweddio eto yr un peth yn union. Ni'n gweddio dros gynadleddau o arglwydd i dy bobl di, byddan nhw'n cael ei bendithio wrth ddod at ei gilydd o arglwydd, a byddi di yn bendithio ac yn eneinio y gair sy'n cael ei gyhoeddi arglwydd i helpu dy bobl mewn dyddiau dyrys fel yn dyddiau ni. I ni'n gweddio dros y rhai sy'n mewn awdurdod fel ni wedi darllen nawr o arglwydd. Y rhai sydd yn y llywodraeth ar hyn o bryd o arglwydd yn meddwl am arweinydd newydd ac yn y blaen,
ni'n cyflwyno y cyfan i ti o arglwydd ac yn gofyn am ras iddyn nhw a doethineb o arglwydd o ddichod. Nid i roi gras iddyn nhw i geisio doethineb o ddichod ac i feddwl bod na lywodraethwr arall uwch i penne nhw a gallen nhw droi ato fe am wir ddoethineb. Bendithio rhai sydd yn arwain a llywodraethu i ni'n gweddio eto bydd rhyddid i'r efengyl yn para yn ein gwlad ni o arglwydd. Rhyddid i gyhoeddi dy air di, rhyddid i gyhoeddi'r newyddion da ar y stryd o arglwydd. Bydd hwnna'n para, bydd ddim yn cael ei gymryd oddi wrtho ni. Ac diolch am y rhai sy'n gwneud hynny yn y dref yma o arglwydd a mewn manne eraill hefyd. Ac o arglwydd i ni'n gofyn dy fendith ar y dystiolaeth yna. Ac o arglwydd nawr i ni'n diolch felly am gael dod ger dy fron di. I ni'n gofyn i ti ein derbyn ni, i ni'n gofyn i ti i fod yn drigarog wrtho ni yn ôl dy drigaredd mawr. I ni'n gofyn i ti siarad yn ei arglwydd a rhoi calon a chlistiau nawr i'w rando ar dy air di. Ac o arglwydd hefyd i ni yn gweddio i ni gael gweld y wyneb di arglwydd. Gweld wyneb fa nwylid, na'i'm henaid lawen hau. O heno, a byddwn ni'n cael golwg trwy ffydd ar yr arglwydd Iesu. Ac y bydd hynny yn toddi o arglwydd ti i ni moyn eto o arglwydd. Ti yw'r fendith i ni'n ei geisio yn fwy na dim byd arall. Ti yw'r un sydd ei angen, ti yw'r un sydd yn delio gyda phob problem ac yn hawster yn ein bywydau ni arglwydd. Pob diffyg, ti sydd eisiau arglwydd, ti dy hun. Ty'r dim plith ni'n gweddio. Derbyn ni nawr o arglwydd, maddau ni, fel i ni di maddau i rhai a bechodd yn ein herbyn ni. A cymer y clod a'r gogoniant, yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr. Rwy'n dygaru ti a'i gwyddost, rwy'n dygaru farglwydd mawr. Rwy'n dygaru yn anwylach na'r gwerthrychau ar y llawr. Darllen yma ar fy ysbryd waith dy law. Diolch yn fawr ac yn y blaen.
Wel, adnod 4 o'r darlleniad, newn ni gymryd yr adnod yna fel testyn, 1 Pedr 2 ac adnod 4 wrth ddod ato ef, y mae'n bywiol, gwrthodedig gan bobl neu gan ddynion, ond etholedig a chlodfawr, neu falle well gwerthfawr gan Dduw. I ni'n edrych eto ar rhywbeth sy'n cael ei ddisgrifio yn y Beibl fel yn werthfawr. I ni wedi bod yn gwneud hynny dros y cyfnod diwetha yma. I ni'n byw mewn dyddiau anodd mewn sawl ffordd, ac i ni'n clywed eto, i ni yn dal yn hunain nawr yn barod i weld beth bydd pris tanwydd pan fydd mis Medi, mis Hydref yn dod. Pa mor uchel y fydd e'n mynd. I ni'n clywed hyn o hyd ac o hyd nawr, bob dydd bron, yn y newyddion ac yn y blaen. Ac o achos Brexit, wrth gwrs, o achos Covid, o achos Ukraine, mae bwyd wedi mynd yn brynach, a mae problemau gyda cael tanwydd ac yn y blaen, a costau yn codi, yn rhoi pwysau arno ni. Ac oherwydd hynny, ni'n gorfod pwyso a mesur, ni'n gorfod creu blaenoriaeth, beth sy'n wir yn bwysig, beth sy'n rhaid i ni gael, a falle beth sy'n ddim rhaid i ni gael, beth sy'n werthfawr. Ac mae yna nifer o bethau yn y Beibl, fel ni wedi gweld mor belled, sy'n cael ei disgrifio yn werthfawr. Meddyliau Duw. Meddyliau Duw yn werthfawr. Doethineb, bywyd, a'n henaid ni. Marwolaeth y saint yn werthfawr yng ngolwg yr arglwydd. Cariad cyson Duw, the steadfast love of God. Ffydd, ni wedi gweld ffydd yn fwy gwerthfawr na gair yn cael ei buro trwy dan. Addewidion Duw, addewidion mawr iawn a gwerthfawr. A heno yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, ac yn arbennig carreg sylfaen, congelfaen, carreg byw, etholedig a gwerthfawr. Gwerthfawr. Dyna ydy yn yr hen gyfieithiad a Bible.net. Dyna fyddai orau fi'n credu gwerthfawr. Ac mae'n dod nawr te yn yr ail bennod yma o lythyr cyntaf Pedr. Ac cyn i ni fynd straight ato fe, jyst hynny bach o gyd-destun, gobeithio ein bendithio ni mae hyn nawr, Pedr yn atgoffa ei ddarllenwyr o'i breintiau. Maen nhw'n mynd i wynebu erledigaeth. Dyna thema'r llythyr, wrth gwrs, mae'n paratoi nhw ar gyfer cyfnod o erledigaeth. Mae wedi dechrau a mae rhagor i ddod. Cyfnod anodd iawn. Ond, fel gwelson ni o'r blaen, mae'r scales o blaid plant Duw o hyd. Mae yna freintiau mawr yn perthyn i ni yn yr arglwydd Iesu. So gawn ni atgoffa ein hunain yn gyflym, gawn ni edrych ar y sleid cyntaf nawr te. Mae'n dechrau trwy'n atgoffa ni bod ni wedi cael ein geni o'r newydd i fod yn etifeddion y nef. Etifeddion y nef. Sa'n credu bod un o'n ni ar y llun yma heno, rhain gallai ddod yn frenin neu frenhines Lloegr, ynddo fe? Succession to the throne. Pam hynny? Wel, oherwydd bod nhw wedi cael ei geni, wrth gwrs, i deulu arbennig. A dibynnu pwy yw eu rhieni nhw, dyna sy'n penderfynu pa mor agos ydyn nhw at goron, wrth gwrs. Wel, nawr te, mae pob Cristion wedi cael ei eni o'r newydd, a mae wedi cael ei eni yn etifedd y goron. Coron y bywyd. Coron y gogoniant. Coron y nef. A mae rhaid ni gofio yna. Bydde llawer o bobl yn meddwl, bydden ni licio bod ar y llun ar rwle. Hyd yn oed sen ni rwle ar y llun. In line to the throne. In line to the crown. Wel, cofiwch nawr. Bob dydd, cofiwch, pwy i ni yn Iesu Grist. I ni in line
to the throne. I ni'n mynd i gael coron, ac i ni'n mynd i deyrnasu gydag yn y gogoniant, mewn nef newydd a deiar newydd. Ond mae eisiau ni gofio fe, na pan mae Pedr. Ydy, mae'n anodd, maen nhw'n wynebu anawsterau mawr, ond dyw hwnna ddim yn newid y ffaith bod nhw'n etifeddion y goron. Ac wedyn ni, beth sydd gyda ni nesaf, dwi ddim yn... Ie, dyna ni. Mae'r etifeddiaeth yn saff, meddai Pedr, ac i ni yn cael yn cadw yn saff ar gyfer yr etifeddiaeth. Mae'r rhai sydd pob un i raddau mwy na gilydd, pob un sydd yn lein am y thrôn, am y goron, maen nhw'n cael security. Chi'n gweld? Mae yna security arbennig iddyn nhw. Dwi'n cofio bod mewn rhyw seremoni arbennig rhai blynydde yn ôl, a pwy oedd yna oedd Prince Edward, ac oedd yna. A pwy oedd wrth yn ochr ni yn eistedd, oedd security guard. Doedd ddim yn uchel, dyw ddim yr ucha yn lein, mae yna rwle, ond oedd gyda fe security guard, chi'n gweld, pam? In line to the throne. A mae Pedr yn gweud, yr un peth reit ar ddechrau y llythyr. Chi, mae'r etifeddiaeth yn cadw yn y nef, i chi, sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw. Adnod 5. I chi dan protection. High security protection. Mae hwnna'n hyfryd, yn dweud. Gall neb gymryd eich iachawdwriaeth chi oddi wrtho chi. Beth bynnag mae pobl yn neud, beth bynnag mae Satan yn neud, i ni'n cael ein cadw gan y ceidwad. Gan y ceidwad. Mae yna 2 air yn dod yn Gymraeg am waredwr, deliverer, ceidwad, sefio, ond mae ceidwad yn Gymraeg yn golygu, wrth gwrs, keeper, mae'n cadw, mae'n achub, a mae'n cadw. Felly, i ni in-line i'r goron, a wedyn ni, ni'n mynd i gael yn cadw dan high security am hynny. Ac wedyn ni, i ni fwy gwerthfawr na gair, y ffydd sydd gyda ni, i ni'n barod felly i wynebu beth bynnag sy'n digwydd. Mae rhan o'r broses o gael yn cadw, rhan o'r broses o ddod i'r goron yw cael ein puro. A ffordd i ni'n cael ein puro yn rhannol trwy dan, wrth gwrs, trwy anawsterau, trwy dreialon. Ond dyw hwnna ddim yn newid dim. I ni wedi gweld hynny yn ddiweddar, ac mae hwnna'n bwysig i ni i gofio. I ni ddim yn cael yn cadw rhag y treialon. Cael yn cadw yng nghariad yr arglwydd rhag syrthio i ffwrdd yn derfynol. Dyna i ni'n cael ein cadw ac yn cael ein puro yr un pryd. Wedyn ni, i ni wedi cael iachawdwriaeth, i ni wedi clywed meddai Pedr, neges achubiaeth, ac i ni wedi derbyn. Mae pobl eraill, meddai fe o'n blaen ni, yn yr hen amser, cyfnod yr hen testament, wedi gweld mewn cysgod. Mewn cysgod o'n nhw'n gweld. I ni wedi clywed yn blaen a wedi weld yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud hefyd bod angylion yn edrych i mewn at hyn ac yn rhyfeddu ato fe. Chos nid iddyn nhw, i ni mae e. A maen nhw'n rhyfeddu wrth edrych arno fe. Ond i ni wedi gweld, clywed, derbyn achubiaeth, iachawdwriaeth ein heneidiau ni. O achos hynny, meddai fe, dylen ni fod yn wahanol, yn sanctaidd. Dylen ni fod yn wahanol i beth oedden ni o'r blaen, y ffordd o'n ni'n byw o'r blaen. Dylen ni fod yn debyg, wrth gwrs, i'n tad, gawn ni ddod at yr un nesaf, yn debyg i'n tad nefol yn glynu wrtho fe, ac yn dod yn debyg ac yn ildio iddo fe, wrth gwrs. Yn gadael iddo fe ein tywys ni. I ymostwng dan law cadarn Duw. Ymostwng.
Gadael iddo fe gymryd ein llaw ni a'n harwain ni, lle mae am i ni fynd ar hyd i lwybrau fe, wrth gwrs, y llwybrau cyfiawnder. Dylen ni fod yn ostyngedig a glynu a cadw'n hunain. Un tad nefol ac un Duw ac un harglwydd Iesu Grist. Wedyn ni wedi cael ein prynu. Gallwch chi ddim gweld hwnna, dyw e ddim digon mawr. Beth yw tystysgrif ryddhad ceithwas. So, Slavery Freedom Certificate. Na beth yw e? Y gair, diolch. Y gair yw manumitted. Bod wedi cael ei ryddhau, chi'n gweld? Manumitted. A bod wedi cael ei ryddhau. Gallech chi brynu eich hunan os oedd digon arian dych chi, neu bod rhywun arall di talu i chi gael mynd yn rhydd. Ac wrth gwrs, i ni wedi cael ein prynu ond i ni. Gyda gwerthfawr waed Iesu Grist. I ni'n rhydd. Ond glywson ni yn y darlleniad, siŵr bod chi wedi sylwi, pidiwch a defnyddio eich rhyddid nawr i gadw pechod. Adnod 16. Rhaid i chi fyw fel pobl rhydd. Ffri. Ond i ni'n rhydd nawr oddi wrth gaethiwed meistrolaeth pechod. Dyw e ddim yn feistr arno ni nawr. Dyw e ddim yn hawlio ni ragor. I ni'n rhydd oddi wrtho fe yn Iesu Grist. Peidiwch ag arfer eich ryddid i guddio drygioni. Pwy ryddid yw hwnna? Bo chi'n cuddio rhyw drygioni a rhyw bechodau. Dyw hwnna ddim yn wir ryddid. Mae Iesu Grist wedi dod i roi i ni. Dyn ni'n rhydd i bechu, rhydd i beidio a phechu ni nawr, fel Cristnogion yn Iesu Grist. Dyw ceithwas sy'n rhydd ddim yn mynd nôl at y meistr wedi dymuno dod yn rhydd oddi wrtho fe. Na, dim o gwbl. Na'r lle ola mae eisiau mynd. Mae eisiau bod yn rhydd. A mae i ni dan feistr newydd, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu ei hunan. Nawr, mae yna fywyd newydd i ni, ac o achos hynny, mae llaeth arbennig i gael i ni, llaeth ysbrydol pur, neu yn yr hen didwyll laeth y gair. Mae yna fwyd i ni, ac meddai Pedr, i ni ddim i fod i aros fel plant bach. I ni fod i symud mlaen. Ac wrth yfed y gair, i ni fod i gynyddu. Fydwch chi sylwi falle yn y darlleniad, fel babanod newydd i geni, blysiwch am laeth ysbrydol pur, mwyn i chi drwyddo gynyddu i achawdwriaeth. Nid i chi aros yn yr unfan, i chi dyfu. O beth yw'r llaeth? Wel, y gair yw e, gair Duw. Y gair yw e. Felly mae rhaid i ni wrando, mae rhaid i ni fyfyrio, mae rhaid i ni ddarllen gair Duw. Ond nid mwyn casglu stor o wybodaeth yn ein penni, ond mwyn tyfu ac aeddfedu. I ni'n tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o Dduw, ac wedyn mewn tebygrwydd, wrth gwrs. Mae ffrwyth i ddod wedyn ni yn ein bywydau ni. Ffrwythau gras, ffrwythau difeirwch, ffrwythau'r ysbryd. Bod ni'n aros ar yr un lefel o hyd fel plant Duw. Mae rhywbeth mawr yn bod yn dos pan mae plentyn yn aros yn y cyflwr o fod yn fabi o hyd. Mae rhywbeth trist iawn, mae rhywbeth mawr yn bod. Ond na, chi'n disgwyl bod nhw'n tyfu ac yn dechrau cerdded ac yn dechrau deall a siarad ac yn y blaen. Ac dyna sydd fod i ddigwydd gyda ni hefyd. Ac wedyn mae hwnna'n dod â ni nawr at y testyn. I ni nawr yn feini byw. I ni'n gerrig byw mewn teml. Yn hydd fyw, yn heml fyw. So, pictiwr arall, wrth gwrs yw e. Mae'n pictiwr hawdd iawn, yn ddarlun rwydd iawn i ddeall. I ni fel cerrig byw. Dyw'r cerrig na ddim yn fyw, wrth gwrs, ond i ni fel cerrig byw yn heml fyw.
Ac mae hwnna'n hyfryd iawn. Yn gwaith ni yw bod yn offeiriaid i offrymu ein hunain, offrymu diolch a mawl a gwasanaeth i'r arglwydd. Mae gyda ni bwrpas nawr yn ein bywyd. Dyna beth yw pwrpas y cerrig byw yma. Mae'r pictiwr yn newid tyma bach. I ni'n gerrig, i ni'n rhan ohono fe, ond i ni'n offeiriaid hefyd, sy'n moli ac yn gwasanaethu yr arglwydd. A dyna'n gwaith ni. Mae gyda ni bwrpas nawr yn ein bywyd. I foli fe, i wasanaethu fe, yn ôl y doniau a'r cyfleoedd sydd gyda ni. Ac mae'r cerrig yma, mae'r darlun o wal gerrig yn hyfryd yn dweud. Ond dwi'n dda. Nid wal brics yw e, ond wal gerrig, chi'n gweld. A hyd yn oed fanna, mae gwannol seisys. Os ydych chi'n cael wal gerrig fel sy'n i gael yn y wlad, mae hwnna wedi ni y wahanol eto, neu wal gerrig fel sy'n mewn ambell i adeilad. Mae siap y wahanol. Dyn nhw gyd yn sgwar, mae rhain i gyd yn eitha sgwar. Ond maen nhw gyd yn wahanol seisys, yn ffito mewn fanna, a fel yna mae'r eglwys wrth gwrs. I ni gyd yn wahanol o ran ein cymeriad ac yn y blaen, ein cefndir, ond dim ots nid na beth sy'n bwysig yn dyma. I ni wedi cael i ni wedi dod, mae'n gweud, at Iesu Grist. I ni wedi dod yn y waliau yma, ac yn waliau'r deml, mae rhywun wedi cario ar garreg a'i gosod hi. A'i simento hi mewn. A dyna beth mae Duw wedi wneud yn y mywyd y Cristion. Mae wedi codi'r garreg a wedi roi wedi dod â fe at Iesu Grist a'i simento fe mewn iddo fe. Na chi ddarlun hyfryd, ond yw e'n ddarlun hyfryd. Bod ni'n rhan o'r adeilad yma, achos bod ni wedi dod, mae'r un ffordd i bawb wrth gwrs. A eto mae'r darlun yn torri lawr wrth gwrs. Dyw pob carreg yn y wal yna ddim yn sownd yn y sylfaen, yn direct. Ond mae pob Cristion yn gorfod bod yn sownd yn direct i Iesu Grist. Yn direct, chi'n gweld. Mae rhywbeth personol yn dweud. Mae rhaid i ni fod â ffydd personol yn Iesu Grist. I ni ddim yn gallu dod trwy rywun arall. Mae rhaid ni ddod ato fe. A dyna sydd wedi digwydd. I ni wedi dod ato fe. Adnod 4 nawr te. Wrth ddod ato ef y maen bywiol, y garreg byw yma. Gwrthodedig gan ddynion, ond etholedig wedi ddewis ac yn werthfawr yng ngolwg Duw. Ac mae'n hyfryd yn dweud. Bod ni'n gallu meddwl a diolch i'r arglwydd, os ydych chi'n Gristion, bod chi wedi dod ato fe. Bod chi wedi cael eich gosod. Chi wedi cael eich sementio wrth y garreg fawr yma, yr arglwydd Iesu Grist. A mae yn cael ei ddisgrifio fel carreg fywiol, maen bywiol. Maen, wrth gwrs, saer maen, saer sy'n gweithio gyda cerrig. Maen, carreg, gair arall am garreg yw hwnna. A mae'n un sydd yn fyw. Mae'n berson byw, mae'n arglwydd byw at gyfodedig. Datguddiad, pennod 1, mae'n bwysig bod ni'n cofio. Mae gyda ni obaith byw, meddai Pedr, yn yr... Dwi wedi anghofio roi mewn, sy'n bod, na i ddarllen eich un ofalus. Datguddiad 1, 18, y bîm farw, ac wele yr wyf yn byw byth bythaeth. Mae fi yw'r alpha a'r omega. I was dead, but now I'm alive forevermore. Yr un byw, wrth gwrs. A mae Pedr yn dechrau'r llythyr. Mae gyda ni obaith byw. Achos yr atgyfodiad oddi wrth Mairo. Mae gyda ni berthynas byw gydag arglwydd byw. Oeddi'ch perthynas chi heno yn fyw gyda Iesu Grist. Mae'n arglwydd byw, wrth gwrs, real. Pan ni'n galw arno fe, mae'n ateb. Pan ni'n pwyso arno fe, mae'n ein cynnal ni. Hyd yn oed pan ni'n yn syrthio, mae'n ein codi ni. Pan ni'n crwydro, mae'n ein galw ni. Mae'n siarad â ni, mae'n ein bwydo ni. Oeddi e'n berthynas fyw. Achos mae e'n fyw. A ni wedi cael ein cymryd ato fe, wrth gwrs.
Gorchfygwr marwolaeth a pechod mae yn fyw. Ac nawr te, fe yw'r cyntaf, chi'n gweld, yn yr adeilad, os gallwn ni roi y darlun yna. Fe sy'n mynd gyntaf. Ac wedyn ni, mae'r lleill yn dod arno fe. Sownd ynddo fe yn cael ei sementio a'i adeiladu. Wrth gwrs, mae'r adeilad yn dal i fynd lan, heddi. Pob un sy'n dod i gredu, ni'n gweddio bydd rhai oedd yn y clwb. Mewn amser yn dod i gredu yn Iesu Grist, na fe, neu'n arall yn dod. Falle plentyn, pan mae'n dod bach yn hyn, falle tad, neu fam, neu mygi, sy'n bod, un arall yn dod. A falle bod e yng Nghymru, falle bod e yn Afghanistan, falle bod e yn Iraq heddi, falle bod e yn Ukraine, wrth gwrs, mae rai yn dod. Carreg arall yn dod. Yn dod i brofiad byw o'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw'r cynta, a wedyn mae rhai eraill ar ei bennych, yn cael ei adeiladu mewn cysylltiad â fe. Fe oedd y cynta i farw drosto ni ac atgyfodi. Achos bod e wedi atgyfodi a mynd i'r gogoniant, byddwn ni'n atgyfodi a mynd i'r gogoniant. Mae y nodwydd a'r edau yn sownd yn ei gilydd pan ych chi'n gwynio. Unwaith mae'r nodwydd wedi mynd trwy'r defnydd, mae'r edau'n dilyn. Mae e wedi mynd trwy farwolaeth ac wedi mynd i'r gogoniant. Ac os i ni ynddo fe, mae'r edau'n dilyn y nodwydd. Mae'r thread yn dilyn, ynddo fe? Achos mae'n y nodwydd sy'n torri trwyddo, a wedyn mae'r edau'n dilyn. Just wrth fod yn rhwng wrth y nodwydd. Ond mae rhywbeth rhyfedd yn cael ei ddweud wedyn, mae'r garreg yma wedi ddewis gan Dduw ac mae'n werthfawr iawn, ond gwrthodedig gan ddynion. Byddech chi'n meddwl, rhywbeth mae Duw wedi dewis, rhywbeth mae Duw wedi rhoi a hianfon, wel, bydde pawb yn ei groesawu fe. Ond na, gwrthodedig, a mae hwnna yn dristwch yn dweud. Oedd e'n wir yn Israel, am Iesu, mae'n wir heddi yn ein gwlad ni. Byddech chi'n meddwl, dim ond i ni ddweud wrth bobl am Iesu Grist. Mae Duw wedi anfon i fab i roi bywyd tragwyddol i chi. Byddai'n gret, just beth dwi eisiau. Na. Gwrthodedig gan ddynion. Gwrthodedig gan ddynion. Dyw pawb ddim yn ei weld rhodd gan Dduw ac yn un gwerthfawr iawn. Ac mae hynny'n dristwch yn diwedd. Llawer yn ein byd ni heddi, yn ei wrthod e. Rhai yn ei gasau e, wrth gwrs, yn brwydro yn ei erbyn e. Rhai yn ei ddilyn e yn arwynebol. A diolch yn golygu dim yn gwirionedd. A beth oedd yn rhyfedd yn Israel oedd bod ei elynion yn cynnwys yr arweinwyr crefyddol. Dyna'r sioc. Yr rhai oedd yn arwain, y grefydd Iddewig, oedd nhw yn ei erbyn e. Oedd e'n dangos i'r rhagryth nhw, oedd e'n dangos, ac o'n nhw'n fodlon plygu iddo fe, a'i groesawu fe. Nhw'n brwydro, ac yn ei wrthod wrth gwrs. Actau 4, diolch Morgan, mae'n a ddiostyrwyd. Pedr yn siarad gydag arweinwyr Israel. Y ddiostyrwyd gennych chi yr adeiladwyr. Chi oedd i fod yn adeiladu gwaith Duw. Yr adeiladwyr, yr arweinwyr, Phariseaid, yr ysgrifenyddion, yr archoffeiriad, nhw oedd i fod yn adeiladu'r gwaith. A cael ei wrthod ganddyn nhw. Ac wrth gwrs, gafodd ei roi ar brawf a'i wrthod actau 4 eto nes ymlaen yn y ddinas hon yn wir ymgasglodd yn erbyn dy was sanctaidd Iesu yr hwn a'n einiaist Herod, Pontius Pilate, ynghyd â'r cenhedloedd a phobloedd Israel. Ie, pobl y byd a arweinwyr Israel hefyd. A heddiw, beth am heddi te? Beth am heddi? Wel, llawer yn y byd, wrth gwrs, fel byddech chi'n disgwyl, mae'n debyg, sydd ddim yn proffesu credu, wel, maen nhw'n ei wrthod, dyna fe. Ond beth am yr adeiladwyr heddi?
Beth am y rai sy'n arwain eglwysu heddi te? Mae yna ond bod rhai o'r rheini'n i wrthod e hefyd. Achos maen nhw'n wrthod i air e. Maen nhw'n siarad yn erbyn y Beibl. Mae eisiau newid e, mae eisiau twlu fy mas. Mae yna frwydr mawr yn digwydd nawr yn dos e, yn y gymuned Anglicanaidd. A mae rhai yn dweud, mae rhaid ni stico at y Beibl. A wedyn mae rhai gweud, beth o siarad nonsens, mae'r unfed ganrif ar 20. Mae rhaid ni fynd gyda'r oes nawr, doethineb yr oes. Dim y Beibl. Mae rhaid ni adlu bethau newid nawr. A mae'r archesgob yn y canol yn trial stico pethau at ei gilydd. Mae'n amhosib wrth gwrs. Mae unrhyw un sy'n mynd yn erbyn gair yr arglwydd, maen nhw'n gwrthod yr arglwydd. Wrth gwrs, gwrthod yr arglwydd maen nhw. Maen nhw'n ddim yn dweud hynny, ond dyna sy'n digwydd, maen nhw'n gwrthod yr arglwydd. Ond beth sy'n bwysig i ni gofio, yn bwysig iawn i ni gofio, fel dewn ni weld nawr, ffaith bod gymaint yn ei wrthod e, ddim yn neud e'n llai gwerthfawr. Ddim o gwbl. Diolch yn ei wneud e'n llai gwerthfawr. Yng ngolwg Duw, mae e'n werthfawr. Yna'r lle i ddechrau. Beth mae'r arglwydd Dduw yn meddwl ohono fe, ei fab? Hollol wahanol. Ie, gwrthodedig gan ddynion, gan bobl, ond etholedig wedi ddewis a gwerthfawr gan Dduw. Gwerthfawr yng ngolwg Duw. Ac oedd Duw y Tad yn fodlon dweud yn gyhoeddus pa mor werthfawr oedd ei fab. Mathew 17, oedd Pedr na, ar y mynydd, yn clywed y geiriau hyn. Hwn yw fy mab, yr anwylid. Yn ddoedd, yr wyf yn ymhyfrydu, gwrandewch arno. Mae wrth ei fodd gydag e. Mae'r Tad wrth ei fodd gyda'i fab. Dwi'n ymhyfrydu, delight yn ddo. Dyna pa mor werthfawr yw e. Nawr ta, oeddi'r un peth yn wir amdano i? A chi heno? A'i fe yw ein delight ni? Dyna pryd mae'n werthfawr. Dyna pryd mae'n werthfawr pan ni'n ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Delight, delight. Mae yna adlais wrth gwrs o'r proffwyd Eseia. Gair Duw yn yr Hen Testament. 42. Dyma fy ngwas. Yr wyf yn ei gynnal. Fetholedig. Un dwi wedi dewis. Yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Yr un peth eto. Rwy'n ymhyfrydu. Wrth y modd gyda fe. Rhoddais fy ysbryd arno. Oedden ni'n gallu gweud yr un peth heno am yr arglwydd Iesu Grist. Am ein prynwr ni, nath adael y gogoniant a dod i'r byd yma i fod yn was, i'n prynu ni'n rhydd. I farw drosto ni, yn awr mae'n ein cynrychioli ni nef yn eiriol a bydd yn dod nôl i'n casglu ni gyd. Oedden ni wrth ein bodd, oedden ni'n ymhyfrydu ynddo fe. Wel, oedd y Tad yn fodlon dweud e'n gyhoeddus. Oedd e'n fodlon i bawb i glywed yn y bedydd. Oedd e'n gyhoeddus. Oedd pawb wedi deall, dwi'n yn gwybod, ond oedd e'n dweud e. Oedd ni'n fodlon dweud yn gyhoeddus. Oedd ni'n fodlon dangos ac ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n cael ei weld hefyd yn ei ddyrchafiad, wrth gwrs. Ar ôl iddo fe farw, mae'n cael ei godi. Yn ni'n dod at 1:4-3 nawr. Y mae ef ar ôl mynd i mewn i'r nef, a'r ddeheulaw Duw, a'r angylion, a'r awdurdodau, a'r galluoedd wedi ei darostwm iddo fe. Prime position. Prime position. Siwd mae'r Tad yn ymhyfrydu yn yma? Prime position. Wrth ei law dde, a pawb arall o dano fe. Nawr te, oeddi yn prime position yn y mywyd i. Oeddi wrth yn ochr i trwy'r amser. Ac oeddi popeth arall o dano fe. Dyna fel mae'r Tad yn ymhyfrydu, chi'n gweld? Ydw i'n ymhyfrydu yn y ffordd yna. Bod wrth yn ochr i. Allai'n gadael e fynd. A wedyn ni, bod popeth arall yn dod ar ei ôl i. Bod e'n dod gynta, a wedyn popeth arall
o dano fe. Na beth yw anghyfrydu, ynddo fe, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae wedi ei ethol, wrth gwrs, gan Dduw. Duw sydd wedi ddewis i'r gwaith yma. Duw y tad gyda'r mab, wrth gwrs, yn cytuno ar ysbryd glân, yn cynllunio'r peth. Ac mae wedi cael ei osod nawr te fel congl-faen, ac fel sylfaen. Carreg pwysig iawn, wrth gwrs, yn yr adeilad, yn yr pictiwr. Eseia 28:16, adnod bwysig iawn. Wele fi yn gosod carreg sylfaen yn Seion. Mae'n abrofwyd, dwi'n licio'r adnod yma, mae'n rhaid gweud, mae'n abrofwyd, congl-faen gwerthfawr, na fe, sylfaen safadwy, ni frysio y sawl sy'n credu. A chi adnod gyfoethog. Mae'n abrofwyd. Mae wedi cael ei desto. Odi e'n ddigon cryf i fod yn sylfaen? Odi e'n gallu dala'r pwysau yma i gyd? Odi e'n gallu bod y garreg gyntaf i fynd lawr? Wrth gwrs i fod e. Mae wedi gwrthsefyll pob ymosodiad yr arglwydd Iesu. Holl ymosodiadau Satan wedi bwrw arno fe. Curo yn ei erbyn e. Holl ddigofaint Duw, cosb Duw am ein pechod ni wedi dod arno fe ar y groes. Mae wedi gwrthsefyll y cwbl. As dim un crac yn dod. Dim un. Mae'n sydd wedi cael ei desto, mae wedi cael ei brofi ac wedi cael ei osod lawr fel y cyntaf. Mae'n faen cadarn iawn. Mae wedi cael ei fesur cyn i chi roi carreg lawr. Chi mesur wrth gwrs, ydy e'n ddigon mawr, ydy e'n ddigon abal, ydy e'n siap iawn. Mae'r gongl-faen ar y gornel yn rhoi lein i chi. I gael y wal yn straight, ffordd a ffordd na. Mae'n bwysig, chi'n gweld, y gornel. Chi'n adeiladu wal, chi'n dechrau yn y gornel, a chi'n mynd o fyna, wedyn i gael lein. Yn straight ffordd na, a straight ffordd na. A mae wedi cael ei fesur pob ffordd. A mae e'n gyfiawn. Mae wedi cael ei gyhoeddi yn gyfiawn. Does dim pechod ynddo fe, does dim nam ynddo fe. Mae e'n gyfiawn. Dim crac, dim gwendid, dim bai, dim pechod o gwbl. Mae e'n gadarn. Ac felly, gallwn ni adeiladu arno fe. Mae'n sylfaen i ni. Mae Iesu Grist yn dweud bod y person doeth yn gwrando ar ei eiriau fe ac yn adeiladu arno fe, yn adeiladu ar y graig. Mae'r person sy'n clywed beth mae'n dweud a ddim yn adeiladu arno fe, ddim yn neud, ac yn mateb adeiladu ar y tywod. Dyma lle allwn ni adeiladu'n holl obeithion, ein holl fywyd. Dyma lle gawn ni fywyd tragwyddol. Dyma lle gawn ni faddeuant a derbyniad gan Dduw. Dyma lle gawn ni nerth i gael ein cadw a dod i ogoniant trwy adeiladu, trwy bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Ei fywyd ei lwyddiant ei waith ni'n adeiladu arno fe. A ni'n ddiogel, ni'n saff. Ni'n adeiladu yn gadarn. Gallwn ni fwrw ein holl feichiau arno fe. Mae'n fodlon bod yn sylfaen i ni. I ni roi ein holl bwysau arno fe. Dyw carreg yn y wal, fe mae'n hanner dylai na'n... Na, mae ar beth sy'n dano fe. Ein holl bwysau. Bwrw dy faich ar yr arglwydd. A mae'n faen y gornel. Dyma'r ffordd i fesur, wrth gwrs, wedyn ni. I fesur ein bywyd ni. Oedden ni'n dilyn gair Iesu Grist, oedden ni'n dilyn esiampl Iesu Grist. Dyma'r ffordd i fesur ein eglwys ni. Oedden ni'n dilyn gair Iesu Grist, oedden ni'n dilyn esiampl Iesu Grist. Fe yw'r lein o hyd. Ei air a'i esiampl yw'r lein ar ein cyfer ni. Wel, mae rhai yn gwrthod, mae rhai trwy ras Duw wedi dod ato fe, gallu adeiladu a pwyso arno fe. Mae Iesu hunan yn Mathew, dyna sy'n nesaf i'n credu, mae'n rhoi hyn o'n blaen ni,
Mae'r rhai yn dod ac yn syrthio ar y maen. A maen nhw'n cael eu torri. Os y'n ni'n dod at Iesu Grist, darlun arall yw hwn i'r semento, y'n ni'n cael ein torri. Mae fel lle carreg yn dod ar y garreg fawr, a mae'n cael ei thorri. Y darlun yw hwnna, bod rhaid ni edifarhau, wrth gwrs, am ein pechod. Y'n ni'n dod yn llawn o'n hunain, y'n ni'n cael ein torri. Ond mae hwnna yn dod â bywyd tragwyddol i ni. Y'n ni'n gofod cyffesu ein pechodau a dod yn eiddo i'r arglwydd. Ond, medda fe, pwy bynnag mae'r maen yn syrthio, pwy bynnag mae'r garreg yn cwmpo arno fe, mae e'n malirio. Nid torri yn ddau, ond fel llwch, crushed. Hollol wahanol, hollol wahanol. So'r peth cyntaf, os yw Iesu Grist yn werthfawr i ni, peth cyntaf, rhaid ni ddod ato fe. Ie, cael ein torri a cael ein semento mewn iddo fe trwy ffydd. Na'r cwestiwn cyntaf, di Iesu Grist yn werthfawr i ti heno, wyt ti wedi dod ato fe? Yn bersonol, i gredu ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu, fel arglwydd, fel gwaredwr. Mae hwnna'n bwysig iawn, iawn, iawn. Os y'n ni'n gwrthod, hynny yw, does dim rhaid ni wneud dim byd i wrthod Iesu Grist, y'n ni'n gwrthod yn barod. Pidio dod ato fe yw i wrthod wrth gwrs. Ond wedyn ni, yn y pen draw, os y'n ni'n dal i wrthod, fydd y garreg yn dod lawr arno ni. Wel, ni'n diolch hynno am y darlun o'r arglwydd Iesu a'r garreg sylfaen a'r gongl fain. Sori, os dwi wedi mynd mlaen tyma bach, mae dyn yn colli arno fe hunan tyma bach, wrth sôn weithiau am yr arglwydd, ond odi yn werthfawr yn ein golwg ni heno. Fel oedd e i'r tad. Odi e'r un mor werthfawr i fi, dyna sy'n siarad yn ni heno wrth gwrs. I ddiw y tad mae'n werthfawr. Wedi ddewis a mae'n werthfawr. Odi e'r un mor werthfawr i fi ac i chi. Odi ni fodlon cyhoeddi, odi ni fodlon dangos bod ni'n perthyn iddo fe, i gymeradwyo fe wrth gwrs, ac wedyn odi e'n reit wrth yn ochr ni. Ac odi popeth arall yn dod o dano fe. Diolch amdano fe, ac ar ei ben bo'r goron. Amen. Wel, yr emyn ola sydd gyda ni heno am graig yr iachawdwriaeth, fe wnaed Egwan Can, y sylfaen fawr dragwyddol a'r hyfryd gongl fain.
Diolch o Arglwydd bod ti wedi dewis a darparu carreg sylfaen i ni. Congolfaen, un sydd yn werthfawr, wedi ei ddewis gan Dduw. I ni'n gweddio mai fe bydd ein delight pennaf ni mewn bywyd. Ac o Arglwydd i ni gorfodedi farhau bod hynny ddim yn wir bob amser. I ni'n cyfadde bod ni'n gallu pellhau, bod e ddim reit wrth yn hwchor ni sy'n symud. Ni'n goffo cyfadde bod popeth arall ddim yn dod ar ei ole ac o dano fe. Cyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hynny bob amser. Fel bod yn rhod yn hyfrydwch ein calon ni, fel y mae e i ti. Ond diolch bod ni'n gallu adeiladu'n bywyd arno fe, a'n gobeithion i gyd. Diolch bod ein gobaith yn Iesu Grist. Ein gobaith am dderbyniad a achubiaeth a bywyd tragwyddol, y cwbl i gyd. I ni'n dibynnu arno fe. A diolch bod e'n gadarn o Arglwydd. Diolch bod dim un crac ynddo fe. A diolch o Arglwydd i fod e gyda ni. A bod e'n fodlon i ni bwyso'n llwyr. Ac ymddiried yn llwyr. Rhoi ein holl ofalon. Rhoi ein holl bwysau. Ein holl feichiau arno fe. A bod e'n ein cynnal ac yn ein cadw ni. Derbyn ein diolch, gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni, hyd nes y daw.